No te quedes inmóvil, al borde del camino. No congeles el júbilo. No quieras con desgana. No te salves ahora. Ni nunca. No te salves. No te llenes de calma. No reserves del mundo solo un rincón tranquilo. No dejes caer los párpados pesados como juicios. No te quedes sin labios. No te duermas sin sueño. No pienses sin sangre. No te juzgues sin tiempo. Pero sí, pese a todo, no puedes evitarlo. Y congelas el júbilo. Y quieres con desgana. Y te salvas ahora. Y te llenas de calma. Y reservas del mundo solo un rincón tranquilo. Y dejas caer los párpados pesados como juicios. Y te secas sin labios. Y te duermes sin sueño. Y te piensas sin sangre. Y te juzgas sin tiempo. Y te quedas inmóvil, al borde del camino. Y te salvas. Entonces, no te quedes conmigo. Hija Eva, estás siempre en las nubes. Tienes que ser realista. Toda mujer necesita un hombre que la cuide, que la proteja. No puedes estar sola. Necesitas un padre para tu hija. Y alguien que te cuide cuando seas mayor. Por cierto, ¿te acuerdas de tu novio, el del instituto? Está casado y tiene la vida resuelta. Dos carreras, dinero, prestigio y una posición social envidiable. Ese era el que te convenía. Pero tú siempre pensando siempre en lo mismo. En un hombre tierno, dulce, cariñoso, creativo. Despierta, Eva, no estás en la realidad. No hagas suposiciones sobre las cosas. Mira, nena. Eva, cariño. No tienes las cosas claras. Hay que vivir en la realidad. Pisar suelo. Hay que pagar las letras del adosado. Hay que pagar el colegio. De los niños. 4, por lo menos. Y que se parezcan a mí, por supuesto. Y que griten. Y que chillen. Todo eso forma parte del encanto de vivir en pareja. Las tardes en bata de boatiné, sin hacer nada, sin decir nada. No hace falta hablar. Aunque yo reconozco que nunca te he entendido. Vamos, dudo que tú te hayas entendido a ti misma. El tiempo pasa, Eva. Y yo, cuando termine la carrera, me forjaré un buen porvenir. Piénsalo. No te tomes nada personalmente. Hola, Eva. ¿Tienes los apuntes de literatura? Ayer me pedí las clases para estar con Jordi. Está buenísimo. Estuvimos toda la tarde en su casa, en la cama, besándonos. Me pidió que lo hiciéramos y yo no supe decir que no. Yo no sé lo que quiere realmente conmigo, pero yo quiero estar con un hombre. Y casarme, y tener hijos, y una casa, un coche, un perro y la vida resuelta. Eva, tengo que decirte una cosa. En clase dicen que si estás perdida de una isla encantada o algo así, que eres un poco rara. Yo no pienso eso, de verdad. Pero no sé, es que a veces parece que no estés aquí. No sé. Sé impecable con tus palabras. ¿Y tú qué haces aquí? Haz siempre lo máximo que puedas. ¿De quién es el cumpleaños? ¿Qué hora es? Las 7:20.
estrellas, las estrellas enamorada. Oye, ¿tú qué piensas? Que la luna es plateada. Sueñas con poemas que te acarician el alma. Y es que te sabe querer y te quedas tan flipada. Sabes que lo cierto es que te duele tanta calma. Tanta gente muerta andando en la calzada. Sueñas otros mundos donde los niños son los que hablen. Donde los mayores aprecien cosas como el alba. Vuelas con los pájaros en el azul de tu mirada. Cantas con los gatos maullando a la madrugada. Piensan tus amigos que andas retrasada, que te perdiste de algún barco de una isla encantada. Piensas que la luna es sincera y plateada. Sueñas con poemas que te acarician el alma. Piensas que la vida es un mapa de cuento de hadas. Y es que siempre miras las estrellas enamorada. Vuelas con los pájaros en el azul de tu mirada. Cantas con los gatos maullando a la madrugada. Piensan tus amigos que andas retrasada. Que te viniste en algún bar.